Keerila keeshshitini ayirrado daa''ataanonke, tini Sidaamu Televizhiinenniti techo addi qixxaawonkenni mitto mine hee'noommo yaate. Anfummontenni gede Sidaami deerrinni meyaati massagganno sekiterete loosi minna mereerinni mittu eote biilloonyi qara sinu borro mineeti yaate. Anfummontenni gede gobbate deerrinnino sa'u yannara meyaate massagooshshinni eote ministeere yaate dancha guma abbite sa''ase qaangannite. Xa tenne yannara Koroonu vayrese Koviidi tonaa honse addi addi xiiwo iillishshanni afantanno. Miinju dagoomittetenna wolootta hajubba aana jawa xiiwo iillishshanni afantanno. Eote ragaanni noorichi maricho lawanno? Sidaami deerrinni eo gamba assate loosi ma garinni loosamanni afamanno? Sa'u yannannino baxxino loosi meyaate massagooshshinni marichi dayi yitannota ki'newa iillinshanni keeshshineemmoha ikkanno. Harunsitinanninke ledonke keeshshitinara ayirrinyu xa'mi'neemmo. Mitteenni keeshshino. Sidaami giddo anfummontenni gede eo gamba assate aana hala'lado buicho afantanno qooxeessaatina xaphoomunni xa Sidaami deerrinni xa tenne yannara eo gamba assate noonke wolqa garuyi horonsi'noommo, noonke eono gamba assine hee'noommo manni tini duuchu manni xa'mootina duucha wote la'nummoro woffi yineeti leellinannihu. Gobbate deerrinni la'nummoha ikkiro Sidaami su'minna gamba assinanni eo ditaaltannona konni ragaanni hanni xa noorichi maa lawanno? Ki'neno konne tiraansforme assate woyi soorrate ma looso loossinanni hee'noonni tenne yannara yaate? Loonsoommo yine deende woraddano quchummano ispeeshaali xa ninkewi agaramaahu Vaatenna tiotete wiinni e'a eooti lowohunni agarrannihu. Konni aana konni albaano coyi'roomma darasanyu aana eote borro mini calla looseenna loonsanni looso woyinim abbinanni guma guma dikkino. Owaante afi'ra manni baalunku darasanya xa'ma noosi. Isiwi daddalaanchu gamba assanno, neger gin darasanya aa hoogasinni ninkewa deaa yaate. Hakkoye beteley xaano halashshine loosa noonkehu indirect tax yinayna vaatenna tiotete aanaati loosa noonkehu. Adda coyi'rate akkalu qoqqowira heedhaa woloota zoonnawiinni la'niha ikkiha ikkiro ninkehu bexaam ajeeho. Kuni mayira ikki yinayiha ikkiha ikkiro baalunku daganna mangiste halante diloossaa yaate. Xa mangistetewi calla agarrayi. Ninke usurreemmo gedeeti agarrayihu. Kititile assineemmo gede agarrayi of course. Manna usuranke albaanni kayinni especially wedellu darrasanya xa'ma noosi. Aye ayeno la'aa hakkeehura yaate. Aneno la'aa, ateno la'aa, wolootano la'aa hajooti. Darrasanya adhine hakkonni darre hara noonke yaate. Hatto ikkiha ikkiro kayinni alba aganu aganunniiti daddalaano eessitaahuna sasu sasu aganinni lowo eooti daannohu. Xa ninkeha laittoha ikkiha ikkiro ninkeha calla ikkikki gobbate deerrinni noo qarraati kuni. Indirect tax ikkikki direct tax yinanni koye daddala ማለት ንግድ ትርፍ yinayna ወይም profit taxewiinni gamba assinayihunna sarratanyuwiinni gamba assinayihunna rooreeti leellahu. Actually roora noosihu kayinni indirect tax yinannihu VAT እና TOT wiinni gamba assinannihu roora noosiho. So ninke gedeno loonsoommo dineemmo konni aana. Mittee halammummoha ikkiha ikkiro kayinni lowo soorro abba dandiinanni loosooti. Haaro qoqqowo ikkinanni hee'noommo. Konne bajete woyi konne eo amande soorro abbineemmo yiittoha ikkiha ikkiro horonta soorro abba didandiinanni. Eo gamba assinanni harinshonna doogga woyyeessatenninna haaroonsatenni hala'lado eo gamba assate mixi'noonni. Mixo ontu dirihanna ontu dirihanna yaw diru dirunni mixi'nayiti ha'nayihu hakkoye loonsayi woyte yaw qamarete garinniiti loonsayihuna even hakkuyi aanano maashshaashaya assa hasiissanno. Dhuka seekkine afa noonke yaate. Annu annunku gamba assaaha balanxe hakkoyeti loosama noosihu. Hakkuyinni aanchine tax base ወይም ደግሞ babbaxxewo daninni ወይንም ayinatinni gamba assinanniha halashsha noonke. Dhuka la'nanni yaate. ስለዚህ hatte akkawaawerano kawii kayise ninkewii kayise yaate eelillitte qawalete geeshsha nooha eote halashshate looso loosa noonke yitaati noonke. Hakkuyi aanchine wo'muyi wo'ma higge ተግባራዊ assate. Xa higge ተግባራዊ assate widoonni lowo qarraati noohu. Ninke wodho garinni noohu madawanyu ወይንም yoote mine ledo noohu ledo xaadaaha dikkino ninke wodho. Hakkoye wodho ተግባራዊ assiniha ikkiha ikkiro kayinni wo'muyi wo'ma yaa dandiinanni eonke halashsha dandiineemmo. Ogeeyyete widoonni noohano giwiru baataano widoonni noohano yaate. Fiixunni afamatenni ወይንም jaaloomittetenni loonsanni loosubba baala hunniha ikkiha ikkiro egennote loonsiha ikkiha ikkiro soorro abbineemmo yineeti hendeemmohu yaate. Xa tini yanna koroonu vayrese koviid tonaa onse jawa xiiwo iillishshanni afantanno yannaatina hanni vayrese eo gamba assate aana iillishshino xiiwo maati? Ki'neno tenne yanna giddo eo ma garinni gamba assitine hadhinoonni? Sa'u sase aganna giddo baxxinohunni kayinni vayrese hala'ladunni kalaqantu yanna giddo ma garinniiti eo gamba assitine hadhinoonni? Hanni xaphoomunni diru eono maa labbanno hanni? Tayxe diru woyim bajetete diri hanafa woyte gamba assa dandiineemmo yine mixi'noommohu honse xibbenna ontayina lee miiliyoone gamba assineemmo yineeti mixo tungoommohu. Hakkuyi giddo kayinni xaa geeshsha gamba assa dandiinoonnihu sette xibbenna sajjoo miiliyooneeti. Madawanyu eo widoonni yaate. Niro tenne yannara kayi gamba assa dandiinoonnihu me''eho yiniha ikkiha ikkiro lamala xibbenna leyana sase miiliyoone akkawaaweeti gamba assa dandiinoonnihu. Nirihu ledo heewisiinsiha ikkiha ikkiro almost leya miiliyoone aleenni roore gamba assa dandiinoonnitaati leellishaahu. Ikkollana kayinni mixonke ledo heewisiinse la'nummoha ikkiha ikkiro settayina lee anga aanaati hee'noommohu. Maazzagaaju widoonni nooha la'nummoha ikkiha ikkiro diroho amandoommohu honsayina shoole miiliyooneeti. Baxxewo garinniiti maazzagaajuyiha amandoonnihu. በተለይ nironna hayisseero settayina lamala miiliyoone calla mixi'nayti sa'noonnihu. Even hakkoyeno wo'muyi wo'ma gamba assine diegenninoonni maazzagaaju widoonni nooha yaate. Tayxe kayinni albaano settayina lamala miiliyoone gamba assinikki honsayina shoole miiliyoone baxxewo garinni e'neemmo yineeti amandoommohuna hakkuyi giddo kayi gamba assa dandiinoonnihu layina mitto miiliyooneeti gamba assa dandiinoonnihu. Niro tenne yannara gamba assinoonnihu ontayina lame miiliyooneeti. Yaano xaano almost tonnu miiliyoone geeshsha ልዩነት nootaati leellishaahu. Badooshshunni roore gamba assa dandiinoonni. በተለይ ማዘጋጁ widoonni loonsiha ikkiha ikkiro lowo soorro abba dandiinanni yitaati hedonke giddora noohura በተለይ quchumunna latishshu biddishshi ledo halamme baattote liizeno babbaxxewo garinni loonsummoha ikkiha ikkiro abba dandiineemmo. በተለይ katamu giddo noo qaraxu no koye dikkote akkawaawe no minuwiinni ወይም ጣራና ግድግዳni gamba assinannihu no hakkuriuu baala mucci assine gamba assinummoha ikkiha ikkiro lowoha loonseemmo yine tassaabe assinoommohura mixo adhinoommo. Hakkuyi mannashiinnino insa ledo mitteenni halamme lowo loosooti loonsoommohu. Mereeroho kayinni yaw koronu no ga'labbote qarrubba xaaddaa woyte no shiimare badhira qolannanke baxxewohunni kayinni koronu dhibbi sasu agani giddo nooha wo'muyi wo'ma yaa dandiinanni maazzagaaju eo aana lowo qarraati kalaqinonkehu. Maazzagaaju widoonni lalu hoowenni gamba assinannihu dugugguru miqichu gedeeti la'nayihu. Korkaatuno lowo eooti dikko dikkote barra gamba assinannihuna maazzagaaju aana koronu dhibbi lowo qarra kalaqinonke. Madawanyu widoonni la'nummoha ikkiha ikkirono tayxe baxxewo gari ha'no hiitto assine gawenke halashsha dandiineemmo yaannohunni baxxewo garinniiti ha'noommohu. Affininte gede duucha woyte gamba assinannihu loosasinetewiinni gamba assinanni eooti. Roore angano madaaho yaate. Hakku calla mayira ikkawo dhuku hoogeennaati yaannohano keenne hakkoye aana loonsoommo. Baxxinohunni caatete qaraxi eo woy ekisayis taaksete aana addi illacha tunge loonsoonni. Roorenkanni Wondo Gennetete, Lokka Abbaayyaho, Yirgaalametenna labbeemme qooxeessubbara konni albaanni mooramanninna awaawuramanni keeshshinoha mangistetenna dagate woxe qolsiisate murci'raanchimmatenni loonsoonni. Specially caatete aanaati. Caate ወይም ኤክሳይዝ ታክስ yinayina Caatete qaraxo aanaati loonsoommohu. Caatete laalo fulta qooxeessubbara mittu gatikki yaate opereeshine loosate loosooti loonsoonnihu. Opereeshineteno በተለይ ninke gari doobbiichu qeecha amadaahu Wondo Gennetete dikkote mereershi shiqaahu caatete laalooti. Hakkuyi aana loonsoommo loosinni nirono hananfe ga'labbote qarrinni mereeroho agurroommoha ikkanna tayixe kayinni woyyaaweyo garinni ga'labbote bissa ledono halamme gashshootuno ninkeno mittee halamme 97 barra zoonete ogeeyye loossaa gede assinoonni. Hakkono ogeeyye wo'mu wo'ma loossaakki gede assine yaate. Loonseemmo yannara tayixe averejli 4 miiliyeene geeshshaati insa widoonni gamba yaanni keeshsheehu aganu yaate. Ninke kayinni 97 barrinni 18 miiliyeene gamba assa dandiino. Yaano ero yaate. Wondo Gennetete quchumi calli ስለዚህ ልዩነቴ laittoha ikkiha ikkiro 10 miiliyeene አካባቢ ልዩነቴ nootaati leellishahu lamu agani giddo yaate. ስለዚህ konne asqaxxalate looso waaga baanteeti loonsoyihu. Konne alba kayinni kuni birri mama e'a yiniha ikkiha ikkiro babbaxxewo garinni hafanfaranniiti keeshsheehu. Ogeeyyete widoonnino በተለይ kiilote aanaati lowo loonsayihuna mazzanaahu lawishshaho mittu maabari giddo fulewo marraja afi'noommona leejara afi'noommona gabete sonkayi marrajinna hakko gatinsayihu lame ayinataati noohu. Ninkera 2 kume sonkiha ikkiha ikkiro ko'o kayinni halaalunni borreessinoonnihu iska 10 kumi geeshsha haraaha ወይንም 6 kumi geeshsha haraahaati la'noommo. Kuni yaa hakko noo baalamuinna maabaru miilla ikkitara dandiitaa wolootuno mitte halamate moorrayi keeshshinoyitaati buunxoommohuna. Wole widoonni Lokka Aletta Cuukko katamanna worada Yirgaalamete togonni opereeshine loonsoommo. Gamba yikkinni ወይንም gamba yee mooramayi keeshsheyo woxeeti yaate. Hakkoyeno taashsha dandiinoonni. Wolewano hatto xaphooma caatete eo la'niha ikkiha ikkiro diro amandoommohu 120 miiliyeene gamba assineemmo yineeti amandoommohu. Hiixantoonnite tini xiratete iillineemmo yine amandoommote yaate. Hakkuyi giddo kayinni 161 miiliyeene gambaati assinoommohu. Niro tenne yannara caate me''e gamba assini yiniha ikkiha ikkiro 59 miiliyeneeti gamba assinoonni. Badooshshunni xa 65 miiliyeene geeshsha gamba assa dandiinoonnitaati loonso ninke gede keennoommohu. Eo gamba assate loosi kaajjado massagooshshe xa'manno. Higgete aliidimma buuxisiisano hasiissanno. Foorjite darrasanya lowohunniiti tayixe anfoonnihu. Wona kulummante gede opereeshinete looso caatete aana calla ikkikki babbaxxewo handaari aanaati loonsoommo. Darrasanya la'neemmo woyte kayinni lawishshaho lokkanni fuleyo yine uyinoonninke darrasanya hula amandoyi hula amandayi woyte darrasanya koppe assine ninkera sonkinke hakkoye darrasanya fayinaansete borreessine hiikkii fuleyo yine cheeke assineemmo woyte Silxe ዞን Naasir Ayichicho yinanni manchi su'minni fuleyo gedeeti buunxoonnihu. Wole widoonnino foorjite darrasanya attamme caatete eo aana በተለይ makiinna amadde hadhaa gedeeti buunxoonnihu. Xaano yaw yoote mini geeshsha iillinshoommori lowo hajubbaati nooti. Ninke ogeeyye widoonnino togo baraarete aana wole qarete aana wole borreessinayi akati nootano buunxoommataati ikkaahu. Fayinaansenna eote mereero noo taje la'niha ikkiha ikkiro hakkii fuleehunna qolameyo darrasanya la'nayi woyte taalo di-ikkawo. Ogeeyyete anga niri hayisseeri geeshsha fuleyo darrasanya la'no. Darrasanya la'nayi woyte kayinni birru ledo nooho yaate. Ogeeyye amadde yaa uminsara horonsidhayi keeshshiteyo gedeeti leellishaahu. Hakkurino gama kassansoonni Gamate aana kayinni harunso assinanniiti hee'noonnihu. Daddalaanote widoonni dikkote qiida lowo geeshshaati yawo qarra kalaqeehu. Insa daddalte afi'ra hoogguro ninkeno eo afi'ra didandiineemmo. ስለዚህ dikkote aana lowo qarra kalaqeyotaati ninke gedeno la'noommohu. Gobbate deerrino hattono kalqete deerrinni miinju aana kalaqawo qarra dagoomittete aana calla ikkikki miinju aana kalaqawo qarra yaw xawinsayi keeshshinoonni. Hattino ninkewa lowohunni iilliteyotaati bandoommohu. Kayinni niri ledo heewisiinse la'niha ikkiha ikkiro danchu garinni ha'noommo. Biileenete geeshsha gamba assa dandiineemmo yineeti ha'noommohu. Kayinni sasu agani giddo noohuno lowo qarra kalaqeyonke gedeeti bandoommohu yaate. Gobbate deerrinni anfummontenni gede meyaate massagooshshinni eote ministeere yaate jawa soorro abbite sa'ino sai dirinni yaate. Lawishshaho baabba Adaanech Abebete massagooshshinni hala'lado gumaati daa dandiinohu eote widoonnino atino dhaggetenni yaate xa Sidaami eote biilloonye qara borro mine massaggayi afamattana hanni xa konni ledo amadisiisse Addi addi richi xaadara dandaannona hakkoyeno sa'neeti guma abbate looso loonsanni hee'noonnihuna maa lawawo atinanni xa gobbate deerrinnino adhootta rosichi maa lawawo? Ki'neno xa ma garinni tenne loossinanni hee'noonni? Atera maa kalaqaahe xaphoomunni? Mineno agarankeri no, kawaannino hatto. Kayi daganke giddo gobboomu deerrino yaate meyata meyati loossa yine yaw gumaamo ikkitaa yine dihendayi duucha woytena Hakku kayi tacabbaacete kapho ikkinota Adaanech Abbebeno leellishshinonke. Ninkera roor moodelete gedeeti iseno la'neemmohu. Bergix ise noo yannara adda coyi'rate bexaam kakkaooshshunniiti loosuno loosamaa noohu. Beteley higge askabbarate widoonni noo loosose la'niha ikkiha ikkiro lowohunni tashshi assaaho. Ayewiinnino rooreyo loosooti loosse sa'eehona ninke deerri widoonni laatto woyte iseno takattalloommo yineeti hendeemmohu. Loosono loonsoommo. Daganke aana kayinni mitu mitu manni biiroteno daye higarano yore e'eyo mannino no. Meyaata ikkoommahura minaalbaati sayizeno la'nayi lawaaena Rai no baqqa looso dandiitawo didandiitawo yaannoha laittoha ikkiha ikkiro duuchu meyaati dandiitawo yaannohu bexaam bexaam shiima mannaati. Ikkollana kayinni ajehokki gari looso loonsoommo yineeti hendeemmohu. Konni ka'ano loonseemmo yineeti raa yineemmohu hendeemmohu. Wolootuno kayi meentu hiittenne dargano gaamame loosiha ikkiha ikkiro wuxeetaamma ikkine loonseemmo yitaati nooe. Mangiste anfummontenni gede konni albaanni nooha woy duunaminoha yaate giwiru asale wo'muy wo'ma yaano tonaa honse lamalayina lamalunni lame kuminna lamalu maarosi geeshsha nooha wo'muy wo'ma asale agurtino. Lame kumenna settu gedenaanni lame kumenna tonaa mittete maarote diri geeshsha nooha kayinni addi addi garinni persentetenninna addi addi qallonna woloottano agurate looso loossinona. Sidaami garinni kayinni xaphoomunni konne lame kumenna lamala maarote diri albaanni nooha wo'muy wo'ma asale agurate looso ma garinniiti loossinanni hee'noonnihu? Konne lallawano ma garinniiti gumulsiissinanni hee'noonnihu? Hanni xaphoomunni xawisittankero. Konni ragaannino Mageeshshi woxeeti wo'mu wo'ma agurama gede assinohehu Sidaami deerrinni yaate? Maahoyye, asale ajishate widoonni noohu yaw gobboomu deerrinni korona korkaata assine loosidhe galtino woyim giwiru baataano qarra sheere assate yine hattono insa woroonni noo Qaxarante loossanno loosaasine taassaawe assatenni noonsa asale lamu gaaminniiti la'noonnihu. Gaamo mitte tonaa honse lamalayina lamala maarote diri kayise lamu kuminna lamala maarote diri geeshsha nooha wo'muyi wo'maati maarroonnihu woy agurroonnihu. Hakkuyi kawa nooha yaate lamu kumi sette maarote diri kayise. tonaa mittu geeshsha, 2018 maarote diri geeshsha nooha kayinni qallonna qoricha wo'mu wo'ma kayise waanna gibire woyim fire gibire yinayina hakkoye kayinni annu annunku baataa gedeeti assinoonnihu. Hakkoye yaa xa ninke deerrinni 21 geeshsha, 21 geeshsha hakkoye wo'mu wo'ma baatiha ikkiha ikkiro tacammaare 10 anga lende kayinsayitaati leellishaahu, honsaa anga calla baataa gedeeti assinoonnihu, 21 geeshsha, ella 21 geeshsha yaate. Gateha kayinni diru giddo sheemaate e''e, sheemaate eaa woyte umo 25 anga baate, 25 persente baate, 25 persente kayinni diru giddo shana shanneenna baata dandaannohu gedeeti worroonnihu. Kuni gobboomu deerrinni noohu ninkewano daanno woyte soorraminoha di''ikkanno yaate. Daddalaano laittoro duucha baalanka, almost baalanka la''aahaati ikkaahu kuni. Kayi maazzagaaju widoonni laittoha ikkiha ikkiro liizete asale lainohunni qallo dila'awo, qoricha kayi wo'muyi wo'ma kayisaahaati ikkaahu. Wole nabbaare yizoota afidhinori kayinni wo'muyi wo'ma qallono qorichano mitteenni hoolloyihaati ikkaahu. Kuni እንግዲህ ninkewano tootaali iska 4 miiliyoone geeshshaati asalu gede tantanne worroyihu. Tonaa honsu lamalayina lamala maarote diro kayise iska 2020 geeshsha noohu 25 miiliyooneeti wo'muyi wo'ma maarroonnihu yaate ninke gari. 2006 kayise iska 2011 geeshsha noohu 11 miiliyoone geeshsha ikkaahu kayinni hakkono qallonna gashshootu qoricha yinayina hakkoye lamenka hoolloyihaati ikkaahu. Xaphoomunni 4 miiliyoone ninke deerrinni wo'muyi wo'ma maarroonniha woyim kayinsoonniha shaashshinoonnihaati ikkaahu asale yaate. Konne kayinni mangisteno umihunni illacha tugge togo assiteehu miinju aana hattono dagoomittete aana kalaqameyo qarra mangisteno sheere assite, gibiru baataanono konne albaanni ammanante baattaarino, actually ammanantukkino baattaarino, hakkuri qarra sheere assate yine taassaabi assineeti konne assinoonnihu. Konne kayi baalunku baalunku konne kaayyo horonsira dandaannohu makkirooti borrotenni kageehu asalu nooena maarrae woyim agurrae gede yee borro abba noosi. Abba hoogiro kayinni albi lallawi garinniiti astanaaggandaha ikkaahu. So annu annunku ella 21 geeshsha borrotenni shiqe xa'ma noosi yaate. Maahoyye daa''ataanonke wonanku harunstinanni keeshshitiniti eote biilloonyi qara sinu borro mini sooreette Baabba Muluworqi Derresete ledo assinoommo hasaawaati. Hasaawinkenni xaphoomunni Sidaami deerrinni eo gamba assate harinsho maa labbawo, konni albaanni noohunni marichi soorro daggunna hattono Koviid 19 koronu vayrese eo gamba assate harinsho aana marichi xiiwo kalaqqino yitaatanna woloota hala'lado mashalaqquwa ki'newa iillinshanni keeshshinoommo yaate. Harunsitinoonninke daafira lowo geya assine galanteemmo. Qixxaawo massaganni woy hasaawa massaganni ledo'ne keeshshoommohu ani Tekaane Tesfayeho, kaameeru ogeessi Yohaannis Shaalu ledo ikkatenni mitteenni keeshshinoommo. Harunsitinoonninke daafira lowo geya assine galanteemmo. Keerunni.